أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ай, лераме бусалба нах, ас весият до шуьга, уггар хьалха сайга весият деш Делах кхерарца. АллахӀ Дела шех кхерарчаьрца цхьаьна ву шуна гӀо дарца, къинхетам барца, диканца бекхам барца. Къуръан чохь Дала, къинхетаме хилла волчу АллахӀан леш хестош: «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». Иштта дӀадолийна бусалба нехан, бакъ хилла болчу Делан лай бу уьш, бакъ хилла болу лай бу уьш аьлла, кхочуш ийман дерш. Къинхетаме хилла волчу АллахӀан леш бу уьш аьлла, Дала хастийна, церан сурт хӀоттийна. Уггар хьалха кура ца хилар. ШолгӀа церан сифат дуьйцучу хенахь: «وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». ЖахӀил стаг шега къамел дичахь, салам, маьрша ву хьо, соьгара олу цара, салам ло цара. Эццахь лууш волу жахӀил стаг мила ву те? Ӏилма доцуш верг ву те? Вац. Иза дера ву Ӏеса стаг. И дера ву сонта стаг. И дера ву нах аьшнаш беш, нах сийсаз беш, шен бага деа-деанарг, шен матте аьлла деа-деанарг дӀадуьйцуш, оьзда воцуш, гӀиллакх водуш волу, гӀиллакх доцуш волу стаг ву иза. ГӀиллакх доцуш волу стаг, оьзда воцуш волу стаг, Ӏесачу стага, хьуна тӀехь доцург дуьйцу цо. Хьуна хӀума алархьама, Ӏоттар ярхьама, нохчаша ма-аллара, хьан букъ юкъа йолу чекх дендерг олуш. Хьо хӀун дина сийсазвийр вара те? Хьуна хӀун дина хӀун долор дара те? Доцург аьлла нахана юкъахь хьан цӀе хӀун дина йожор яра те бохуш. Лелаш болу нах уьш жахӀилш бу, уьш сонта нах бу. И Ӏесалла ю Дала Къуръан чохь юьйцуш ерг. Иштта шайга къамел дичахь, церан магӀаре а хӀиттина, дуьхьал цара аьлла-аьлларг ала гӀерташ. Цара шена йолийна харцо юха царна дӀайоло гӀерташ, шена тоьхнарг юха тоха гӀерташ, шена аьлларг юха ала гӀерташ, цунах болх бина, оцу тӀама юккъе а вахана, эрна хан йойуш вац бусалба стаг. Бакъ хилла волчу бусалба стаг, къинхетаме хилла волчу АллахӀа хастийначу лех хилла волчу лайно хӀун до аьлчи: «Ассаламу Ӏалайк, соьгара маьрша ву хьо, со къине озаван волчу хӀуманах, со хьайн сонталличу озаван волчу хӀуманах, оцу хьайн сийсаза хилла долчу, вон хилла долчу гӀиллакхе со а озийна, оцу гӀиллакх чу со ваккхарах, со ларло хьоьх, соьгара маьрша ву хьо, салам ду хьуна», аьлла, царна букъ берзабо уьш шаьш болчу Ӏад битахь, иза кхоччуш а ийман долуш бакъ хилла волу Делан лай ву иза аьлла, сийлахь волу лай ву иза аьлла. ХӀунда аьлчи вай я вешна мел олуш долу хӀума, вон хӀума, цунна дуьхьал вай хӀума ала дуьйлалахь, вайна хан тоьар яц. Ткъа бусалба стеган хан еза ю механа. Бусалба стеган хан сийлахь ю. Наб еш 30, 24 сахьтех иштта дӀайолуш ю, юуш дӀайолуш ю, молуш дӀайолуш ю, болх беш доьзал нафакъат лохуш дӀайолуш ю хан иштта. Юха ваха а вахана, Ӏибадатан, ламаз-мархина, оьшуш долу хӀума Ӏадда а дитина, Дела резаварехьа хан ца хьовзош, оцу сонтачу нахана дуьхьал болх бан, цара видео яьккхича дуьхьал видео йоккхуш вай хилча, цара аудио яьккхича дуьхьал аудио вай яккха еза, цара базарахь дийцчахь базара а вахана вай и доказать юха цунна луьйш дӀадиста дезахь. Цара тетрадь тӀе язъехь тетрадь тӀе, цара газет язъехь газет тӀе, цара элира-бахара аьлла аьлчахь вай дӀадуьйлалахь, вайна хӀара оьмар дахар тоьар дац. Цундела уьш ша церан гӀиллакхаш гӀийла хӀуманаш ду, церан гӀиллакхаш сийсаза гӀиллакхаш ду, оцу нехан гӀиллакхашка охьа ма восса боху вайга. Цхьадолчу меттигехь вай хьакъ дара вешна аьлларг дӀаалар. Бах Дала, хьайна аьлларг дӀаалар хьан хьакъ ду, делахь вара сийлахь ду-кх Ӏад Ӏар. И дӀаала гӀерташ, эрна хан йоьчул хьайн хан пайдехьа ерзар, и сийлахь ду. ХӀунда аьлча бусалба стеган ши агӀо ю. Нийсо ю, нийсонал лакхара дозалла долуш сийлалла хьал волчу меттиг ю. Диканиг ду, дикачул тӀех дерг ду бохург ду. Нийсо хӀун ю? Хьайна аьлларг юха алар. Хьо аьшнаш винарг аьшнаш вар харцонца доцуш делахь. Иштта хьайна бина аьлла долуш долу хӀума Ӏоттар яр. ТӀаккха хьайна тӀекховдийна сонталла, тогӀийла хьуна, куралла йойла хьуна, кхин ду, оцу сонталлин дуьхьал сонталла, оцу сонталлин дуьхьал бекхам бар-м хьан хьакъ хила там бу цхьацца хенахь. Делахь, и Ӏадда а дитина, оцу дарже охьавуссучулла, кхин хьо хьалавалар, и Дала хастийначу гӀиллакхех ду, оццула хаза гӀиллакх ду, са тоьхна, собаре хилла, оьгӀазлон чу хьо вуьгуьйтур воцуш долу хӀума ахьа леладар, и гӀиллакх лоруш ду иза, гӀиллакхийн эла ду аьлла-кх хьилм. КӀеда-мерза хиларра, кӀеда-мерза хилар бохург ду, эша а еш, охьа а таьӀна, вала волуш хилар дац иза. Собаре хилла, лакхара хилла, са а тоьхна, хьо оьгӀазвалла чу вигийтина, цо юьттург юьтуш, цуьнан сийсазаллин гӀиллакхаш охьа ца воссар ду иза. Иштта хьо дӀавахар, и лакхара гӀиллакх лоруш ду. Цундела хастийна-кх Дала бакъ хилла болу бусалба нах иштта. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, етт бе аьлла, етт бийча чӀир тӀейоьжнарг таг вина таг хуур ву аьлла, Делан омра деача, етт бе боху Дала шоьга аьлча, أتتخذنا هزوا, хьо тхох кхаьрдаш ма вац аьлла. Муса-пайхамар Къуръан чохь Суратул Бакъарат жоп муха делла? Кхардар сонталла ма юй? Тагах кхардар, тагах велар, тагах ца вашар сонталла, сийсаз гӀиллакх ду иза. أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين, аьлла-кх цо. Дала ларвойла со жахӀил хиларх аьлла. Муса Ӏилма доцуш ву, Ӏалайхиссалам. Ӏилма ма ду цуьнгахь, пайхамар ма ву иза. Дала ларвойла со Ӏилма доцуш нах хиларх ца аьлла цо. Дан ма ду цуьнгахь. Дала ларвойла со сонта хилла волу, гӀиллакх доцуш хилла волу, оьзда воцуш хилла волу, сийсаз хилла волчу стагах, оцу нахах со хиларх, нахах кхарда а кхаьрдаш, нахана тӀе сонталла а кхийдош, нах аьшнаш а беш, нахах ца вешаш болчу нахах хиларх Дала ларвойла со аьлла Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча и сийсаз гӀиллакх долу дела. Сонталла, хьайна дуьхьал сонталла кхайкхийча, бусалба нах Къуръан кхечу аятехь Дала, бусалба нах, لا نبتغي الجاهلين, سلام عليك олу цара. Маьрша ву хьо, соьгара салам хилла хьуна. Маьрша ву хьо боху. Салам лой, тхо сонта нах лоьхучех дац. Хьо сонта стаге хабар дийца воьлча, дена аьлча, нанна аьлча, вара дена, боьгӀа, бага мел ян, ойла ехьа, айхьа сурт хӀоттехьа, цо мел аьлла долчу дастаме хилла долчу, сийсаз хилла долчу дешнаш дуьхьал хьо цо юьцу-юьцург дӀахӀоьттича хьан мел мах хуьлу? Иза хьуьн чохь дуьйцур доцург ма дуьйцу цхьаволчо, ша шега дуьйцун доцург, оьгӀазвахана ша бохуш. Ахь цуьнга и юха дуьхьал дуьйцуш, хьо цуьнца дарже охьавуссу цуьнан сийсазалле. Пайда боцуш, дастаме хилла долу матто къонах волчу стага, хьекъал долуш, кхетам болуш, борша а волуш, къонах волчу стага шен матта тӀехула дӀаала цхьана дена оьздинга а хеташ долуш, ахь ойла йина хаттар дича. Хийла дешнаш олу, цхьаволчо куралла еш олу иза, вукхо ша цхьана меттигехь ву олий олу иза, вукхо шех Ӏехалой олу, вукхо ша вукхул онда ву олий олу, даханца, дарса, кхечу хӀуманца. Делахь цхьана дийнахь цуьнан чот охьаюжу, вайна гуш хӀумаш ду уьш. И сонталла хьайна тӀекховдича, Ӏад вуьтур ву-кх ахь, ассаламу Ӏалайкум. Нахана гергахь, сонтачу нахана гергахь эшнарг хиларх эхь дац хьуна. Вай-м ала ма хьажахь, хьажахь, шена и алийтина Ӏад Ӏийкхи олу. Хьажахь ца олу цуьнан хьекъал, хьажахь цуьнан кхетам. Оцу сонта Ӏовдалчу хӀуманна суьрте а ваьлла, цуьнга охьа а воьссина, сийсазаллин гӀиллакхаш чу а ца вуьйш, дӀаваха хьенех ма къонах хилла и олуш кӀезиг нах хуьлу. Хила а хуьлий хаац цунна уьш. Хьайн Дела Ӏаж нахана юкъахь шена ала а алийтина, дӀаваха и олу вай. И менталитет ю дукхахболчеран. А Къуръан чохь Дала кхечу агӀор боху. И дӀаваханарг сийлахь а ву, и шайтӀан некъа тӀехь а вац, и къонах хӀунда ву, и къонах дера ву. Вайна юкъахь мел чӀогӀа вай сурт хӀоттий, вай къонахалла кхочун йоцуш хилла болу Ӏумар-гӀайра, Абу-Бакр Сиддикъ-гӀайра, Ибн Ӏаббас-гӀайра, вай пайхамар асхьабий, хӀара дин вайна хьадеана хьакхачийна, шайн синош догӀмаш дӀаделлачу нехан гӀиллакхаш хилла-кх уьш, паччахь гӀанташ тӀе уьш охьахевший, оцу гӀиллакхашкахь хилла-кх и нах. Ибн Ӏаббас, Дела реза хила цунна, и аьшнаш ван дӀахӀоьттина цхьаъ неӀар тӀе а веана. Шен бага деа-деанарг дуьйцуш. А Ибн Ӏаббас туржуманул Къуръан ву, Къуръан цунначул дика хууш стаг ван вуй те аьлла. Ӏикримат аьлла цо, ша дика дина хьалхавитина лай ву цуьнан иза, мутаӀелим ву цуьнан, табиӀинаш, баккхийчу табиӀинех, эвлаяэх стаг ву. О, Ӏикримат аьлла, иза неӀарехь луьйш цхьаъ ву. НеӀ йоккха дворцаш чохь Ӏаш ма бац уьш-м, хӀокху гӀант тӀехь иштта догӀахь 2 метр генахь бен и неӀ яц. Хьан дӀавало, цунна цхьа гӀуллакх хир ду цунна. Цунна хӀун оьшу хьажий, цунна оьшшург кхочушдел аьлла. Важа эхь хетта юхаваьлла-кх корта а таӀийна. Со хӀун дуьйцуш ву, хӀара хӀун дуьйцуш ву соьга аьлла. Цунна хӀун моьттуш хилла, Ибн Ӏаббас хьан дений, сан нанний дуьхьал шена, ша юьцу-юьцург хьан юьйцур ю моьттуш хилла цунна. Иза ша санна сонта хилийта воллуш ву иза. А Ибн Ӏаббас хила йиш йолуш вац сонта, Къуръан маьӀна хууш стаг ву иза. Сийсазаллий, дастаме гӀиллакхаш чу вожа йиш йолуш вац иза. Денал къонахалла тагал йоцучу гӀиллакхаш чу хила йиш йолуш нах бац уьш. Уьш пайхамар асхьабаш бу, уьш вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиийна нах бу. Цундела цо аьлла: «فهل لرجل حاجة فنقضيها». Хьажахь цхьа гӀуллакх дуй оцу лаьтташ волчу къонахчун. Вай аьшнаш деш, вай сийсаз деш, вай неӀаре веана Ӏаш, дӀало цунна, даьхни деза, даьхни, бахам беза, бахам, цомгуш велахь, дарба, нахе тӀеваха везаш велахь, хьалхавалий, дӀавиге, цхьа гӀуллакх делахь, кхочушде цунна. Вукху корта таӀийна-кх тӀаккха. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз, бусалбанийн паччахь, шен трон тӀехь хиъ Ӏаш волуш шен паччахьан тӀехь, тӀевитахьара аьлла цунна тӀевеана волу стаг, и аьшнаш ван волавелла. Паччахьна хьалха бакъдерг дийцаш ву ша ала воллуш хила хир ву-кх иза. Бакъдерг хаа а хууш, ша лела а деш бакъо, дин бакъо йовзуш хила везаш ву, хьикмат, хьекъал долуш. Муьлхха сонта стаг паччахьна тӀе а веана хабар дийцарх, и бакълуьйш я тагал яц иза, я къонахалла дац. Ӏовдалчу нахана нагахь иштта хӀумаш хьекъале хета. И веана шен паччахь тур мукъа карахь болуш волу цкъа дагадеана цунна, тур тӀе куьг диллина цо. Юха лап аьлла дагадеана цунна. Делахь, Къуръан чохь Дала: «وأعرض عن الجاهلين», сонта нах Ӏадбита ма аьлла, аьлла, шен туьртера куьг дӀадаьккхина цо. ХӀай сонта верг, аьлла цо, хӀо сан пачхьалкх мукъа сан карахь буйла а хууш, со карзах а ваьккхина, соьга хьайна тур тохийтина. Тахана дуьнен чохь со-м тоьлур ву. Ахь дуьйцуш дерг хьуна тур тоххал хьакъ ца хила а мега хьо. Делахь оьгӀазалла сов яьлча ас хьо вен мега, я ца догӀуш долу таӀзар дала мега хьуна. И хьуна ца догӀуш долу таӀзар сов яьлла, оьгӀазло сов яьлла, хьан сонталла бахьана долуш, хьуна тур тоьхна хьан корта а баьккхина, я хьо набахте чу а кхоссина, сайна тӀе къа а лаьцна, кханалерчу къематдийнахь Далла дуьхьал хӀоьттинчу дийнахь кхин боккха бекхам хьаэца и деналла, и бӀом ца буллу сан, хьан дӀаараваккха дӀавахийта иза аьлла. Салам делла араваьккхина. Оццул чӀогӀа собаре хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волчехь шиъ къонах хилла, цхьаммо цхьаъ аьшнаш веш хилла. Ша аьшнаш маца зо, шена Ӏоттар маца зо, Ӏалайкассалам олуш хилла. Вукхо хьан дений, нанний хьо иштта ву, боьха хӀума ю, я рияъ долуш ву, мунапикъ ву, я кафир цхьаъ олуш хилла хьо, Ӏалайкассалам олуш хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелла. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу шина юкъе хӀоьттина малик ду олуш хилла. Цо хьо аьшнаш вича, ла бал анта ва анта ахьакъ би, цо хьуна аьлча, хӀан-хӀа олу малико, хьоьх. Хьо ларво цо. Хьоьга хьан гӀо доккхуш малик ду. Хьажал, хӀай аьшнаш, нах аьшнаш беш верг. Хьо ву хьуна, ахь и ву бохуш верг, хьо ву хьуна иза. И хьакъ вац хьуна ахь бохучун, хьо ву хьуна хьакъ олу. Ахь Ӏалайкассалам аьлчи, Делера маршалла хилла хьуна, Дала паргӀат витийла хьо бохург ду. ХӀан-хӀа олу хьоьга. Ма алалахь, и вац хьуна салам дала хьакъ верг. Хьуна ду хьуна Делера маршо олуш. Иштта хьо ларвеш малик ду-кх шу шина юкъа. Хьан собар бахьана долуш. Хьо оьгӀазвахана, оцу сонталла бахьана долуш, оьгӀазвахана, оьгӀазаллийча вахана стаг тӀаьххьара воьдуш, нахана сов волу иза, дазонал сов волуш меттиг йогӀу, бан ца беза бекхам бан там бу цо, тӀаккха цуьнах жоп дала дезаш волу нийсонал сов хьо ваьлчи, сов долуш ахьа жоп дала деза. Цундела шайтӀан некъа вуьгу, пайхамар цундела олуш хилла: «Ла тагӀдаб, ла тагӀдаб, ла тагӀдаб». Хьусн бин Ӏуяйна бохуш цхьа акха Ӏарбо веана, уьш чела гӀиллакх долуш четар Ӏарбой бу, тахана цхьанхьа бу уьш, кхана вукхахьа бу уьш, юьртахь Ӏаш бац уьш, цивилизаци ца евза, адамийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш царна шахьаршкахь лелаш долу гӀиллакхаш ца хаьа. Шен вешин кӀант Ӏумарна уллехь волу дела, Дела реза хила, Фарукъул Ӏумарна тӀевихьара ша, хьо Ӏумар мажлисехь ма вара, хьо цуьнан гонах, цуьнан уллехь приближённыйчарах ма вара аьлла. ТӀевалийчахь къамел дан волавелла, чу ма вигнехь, цуьнан вешин кӀант ма ву хӀара Хьур бин Къайс. Шен вешин кӀантана хьалха и Ӏуяйнат къамел дан волавелла, юьхьӀаьржа хӀоттийна цо и паччахьна хьалха. ХӀай бусалба нехан паччахь, ма туӀтӀинал жазал, дуьззина хьадала дезаш долу хӀума дуьззина луш вац хьо. Ва ла тахкум байнана бил Ӏадл, нийсонца кхел еш вац хьо, иштта ву хьо, вуьшта ву хьо, вуьшта ву хьо бохуша, Ӏумар дарвина оьгӀазвахана хьалагӀоттучу минотан и цуьнан юьхь тӀе ма-хьаьжжине аса Хьур бин Къайсан гина, Ӏумаре оьгӀазво воьдуш хилар. ХӀунда аьлча хӀокху сонталла бахьана долуш Ӏумарра оьгӀазвахчи, тӀаккха кхин гена далахь гӀуллакх аьлла, оцу Хьур бин Къайсас Къуръан аят дешна оцу чу веанчун вешин кӀант: «Хузил Ӏафва, ваъмур бил Ӏурфи, ва аӀрид Ӏанил жахӀилин». Дала Къуръан чохь боху хьуна, Ӏумар: «Хузил Ӏафв», нехан гӀиллакхаша хьайна гӀоле дерг, нийса дерг нехан гӀиллакхех хьаэцалахь. Нехан ницкъ ца кхочуш долу гӀиллакхаш, лакхара гӀиллакхашка вале, иштта хӀунда ца лелла але, и ма делахь боху маьӀна ду цуьнан. Хаза гӀиллакх бен хьа ма эцалахь. Цо хӀун аьлла, хӀара гӀиллакх доцуш стаг ву хьуна хӀара сан деваша. ХӀокхунна хьоьца лело дезаш долу гӀиллакх ца хиъчахь, хьо цуьнан гӀиллакхе охьа ма воссалахь, хаза гӀиллакх бен хьа ма эцалахь боху маьӀна ду Къуръан аят маьӀна. «Ваъмур бил Ӏурфи», Дела реза а волуш, элча реза а волуш долчу хӀуманца омра де аьлла хьуна элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Сонтачу нахах дӀаверза, Ӏадбита уьш аьлла хьуна аьлча, Ӏумар милли шугӀане шен гӀант тӀе ваххая. ХӀунда аьлча Къуръан аят дешча ког дӀабоккхуш хилла вац Ӏумар. И шен дагадаийтинчул тӀаьхьа Дала хӀара боху хьуна аьлла, оццул хьехамийла хилла. Иштта вайна тӀе сонтачу наха вайх лаьцна хӀумаш дуьйцуш, вай махках лаьцна дийцийла цара. Вайна хьалхабевллачерах лаьцна дийцийла цара. Вай вешан цхьаццанах лаьцна дийцийла цара. Я вайна йоцу харцо тӀаьхьакхолла гӀерташ цхьаццанах нах хилийла. Я вай вовшийн дийцийла, я базарахь, я туьканахь, я арахь, я чохь, я накъосташна юкъахь. И ледара хӀумаш элира багӀарш, царна дуьхьал вай тӀемаш бахийтахь, вайн оьмар тоьар яц. Вай Дала мукъалахь лакхара гӀиллакхашкахь хир ду, сонта нах шайн сонталли тӀехь я чекхбевр бу уьш, дакъаза бевр бу уьш. Ца бовлахь, тоба ду царна, тобанехь Ӏиллина ю царна, дин ду царна, сийлахь гӀиллакхаш ду царна, нагахь санна шайн сонталлех уьш чекхбовлахь, ассаламу Ӏалайкум аьлла салам делла шаьш боцчехьа, Ӏадбуьтур бу вай, церан сийсазаллин гӀиллакхашка девр дац вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، استغفروه يغفر لكم وادعوه يستجب لكم.